Oui, bon. Comment ça a été passé un peu? Oh. Regarde, j'aime la enfin, c'est lui qui m'a braqué. C'est lui qui m'a braqué. Qui t'a braqué la dernière fois là? C'est lui. moi, tu as si j'arrête d'appeler la policiers. Tu viens, tu vois les gars. Non, moi je comprends pas un peu quoi. Laisse-moi gérer ça. Je vais t'appeler la policier, tu vas voir. Ah bon, tu as je comprends maintenant. Mon frère, El Camus. C'est quoi? Tu as quel problème au juste? C'est quoi? Ah bon? Ah bon? Mon frère, ne te prends pas le petit compte à moi. Quel est le souci? Tu viens justement, tu es là, tu as quoi? Faut même pas te dire. Non, laisse-moi régler son compte. Ok. Policier, ok, calmez-vous. Un peu de respect. Un peu de respect. La police, on a un problème. Comment ici, ça va, comment être l'escroquer là? Regarde,